Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра Цех тулли хӑватпа ӗҫлет. Раҫҫейре усӑ куракан кальци гипохлоричӗн 2/3 пайне халӗ Чӑваш Республикинче кӑлараҫҫӗ. Виҫӗ экзаменпа ҫӗршер балл пухнӑ пике тухтӑр пулас ӗмӗтлӗ. Вӑл Шупашкартах аслӑ пӗлӳ илесшӗн. Тӗнче илемне хӑйне евӗр туякансене тӗрӗслерӗҫ. Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ӳнер факультетӗнче диплом ӗҫӗсене хӳтӗлерӗҫ. Химпром пӗрлешӳре кальций гипохлоридне кӑларакан цех туллин ӗҫлесе кайнӑ. Ҫулталӑкне 15 000 тонна кӑларма пултараҫҫӗ кунта. Ҫакӑ Раҫҫейре усӑ куракан хими хутӑшӗн 1/3 пайӗ. Предприятие пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ ҫӗнӗ проектсемпе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Темиҫе ҫул каялла Раҫҫейре усӑ куракан мӗнпур кальци гипохлоридне Китайран кӳрсе килнӗ. Иртнӗ ҫулхи чӳк уйӑхӗнчен лару-тӑру пач улшӑннӑ. Ҫак хими хутӑшне Химпром предприятире кӑларма пуҫланӑ. Паян цех тулли хӑватпа ӗҫлет, 15 000 тонна тавар кӑларать. Кальци гипохлоридне ытларах ылтӑн кӑларакан предприятисем туянаҫҫӗ. Унпа пӑрӑхсене микробсенчен тасатаҫҫӗ. Кальци гипохлоридне Раҫҫейре ҫеҫ мар ют ҫӗршывсене те сутма палӑртаҫҫӗ. Предприяти пуҫлӑхӗ Сергей Науман пӗлтернӗ тӑрӑх, хамӑр ҫӗршывра кӑларман продукцие алла илни халиччен те пӗрре мар пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗлӗхе ӑша хывма хатӗр кунта. Темиҫе ҫултан ҫак вырӑнта та ҫӗнӗ цех пулӗ. Водород пероксидне кӑларӗҫ. Ӑна валли оборудовани саккас панӑ та ӗнтӗ. Ӗҫлӗ, тӗрлӗ тӗслӗ ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ, документацисене хатӗрлеме пуҫланӑ. Декабрь уйӑхӗнче кӑҫалхи ҫул, 2019 ҫулта, ҫакӑнта пӗрремӗш свайсем ҫапма пуҫлатпӑр терӗ Химпром директорӗ Сергей Владимирович. Тепӗр 2 ҫултан, 3 ҫултан ҫакӑнта производство ӗҫлесе каять. Пирӗн специалистсем, ҫамрӑксем, ӗҫлес текеннисем паянхи куна очереде ҫырӑнма пултараҫҫӗ тесе каласшӑн. Хӗвел предприятире те нумаях пулмасть 130 хушма ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Ӗҫлекенсене кунта конкурспа илеҫҫӗ. Унтан ӗҫ вырӑнӗнчех специалистсем хӑйсем мӗн пӗлнине вӗрентеҫҫӗ. Сӑмах май, вӑтам шалу 31 000 тенкӗ. Коллективӑн пысӑк пайӗ 30 ҫула та ҫитмен-ха. Кунта нумаях пулмасть хӗвел модулӗсене ҫӗнӗ технологипе кӑларма пуҫланӑ. Унӑн никӗсӗ халӗ кремний. Ҫӗнӗ хӗвел модулӗсем ытларах энерги параҫҫӗ. Вӗсем йӳнӗрех. Тухӑҫлӑхӗпе тӗнчери чи лайӑх 10 хӗвел модулӗ йышне кӗнӗ. Раҫҫейре вара вӗсене ҫитекенни никам та ҫук. Хамӑр ҫӗршывра туянакан хӗвел модулӗсен ҫуррине шӑпах хӗвел предприятийӗнчен туянаҫҫӗ. Производствӑна малалла та аталантарма палӑртаҫҫӗ. Калӑпӑр кунта 2 миллиметр хулӑнӑш кӗленче кӑларакан завод хута ярасшӑн. Малашне хӗвел модулӗсене шӑпах ҫакӑн пек кӗленче ҫинче тӑвасшӑн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем паян ҫуллахи каникул умӗнхи сессие пухӑнчӗҫ. Унта ҫур ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ саккунсене тишкерчӗҫ. Саккунсем йышӑннипе танах Патшалӑх Канашӗ экономикӑри, халӑх кун-ҫулӗнчи ҫивӗч ыйтусене те тӑтӑшах сӳтсе явать. Паян акӑ транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Александр Николаев Чӑваш автотранс пӗрлешӳри лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Унта ӗҫленӗ ҫынсене вӑхӑтра шалу паман пирки парӑм темиҫе миллион тенкӗ ҫитнӗ. Ҫак кунсенче пӗлтӗрхи тапхӑршӑн 60 миллион ытла тенкӗне парса татнӑ. Укҫан пысӑк пайне правительствӑн сыхлӑх хыснинчен уйӑрнӑ. Кӑҫал пуҫтарӑннӑ парӑма вара пӗрлешӗвӗн пурлӑхне сутса саплаштарма шутлаҫҫӗ. Депутатсем тишкернӗ саккунсенчен пӗри сад-пахча тытса тӑракансене пырса тивет. Унта ҫӗр уйӑрнӑ чухне патшалӑх тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх татса памалли ыйтусене палӑртнӑ. Тепӗр саккун сунарҫӑсем валли. Малашне кашни вӑрман хуҫалӑхӗнче мӗнле чӗрчуна миҫе пуҫ тытма юранине ҫӗнӗлле палӑртӗҫ. Кашкӑрсем йышлӑ ӗрчесе кайнине кура вӗсене тытакансене хавхалантарма шутлаҫҫӗ. Чӑн та, тахҫан совет тапхӑрӗнчи пек укҫан мар, кашкӑр ҫаклатакансене ытти чӗрчунсем тытма хушма квота параҫҫӗ. Калӑпӑр, пӑши е хир сысни тытмашкӑн. Депутатсем вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра ӗҫлекенсене хавхалантарасси пирки те калаҫрӗҫ. Халиччен Чӑваш Республикин хисеплӗ юристӗ ята район е ял-хула ертӳлӗхӗнче тӑрӑшакансене паман иккен. Саккунпа килӗшӳллӗн патшалӑх тытӑмӗнчи е пӗр-пӗр организацири юристсем кӑна илме пултарнӑ ӑна. Малашне вара саккунри ҫак тӗрӗсмарлӑх пулмӗ. Пурӗ вара депутатсем ҫур ҫулта 45 саккун йышӑннӑ, 6 сесси ирттернӗ. Ку вӑл Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн кӑҫалхи тӗп ӗҫӗ. Унсӑр пуҫне правительство сехечӗсем ирттернӗ, комитетсен кулленхи ӗҫне йӗркеленӗ, ытти регионсенчи саккун кӑларакан тытӑмсемпе Раҫҫей Патшалӑх Думипе пӗрле нумай ыйтӑва татса панӑ. Паянтан вара депутатсем каникула каяҫҫӗ. Ҫитес анлӑ ларӑва кӗрхи кунсем ҫитсен пухӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Ольга Пырочкина, Бахтияр Велиев. Ҫу кунӗсенче шар курса пулӑшу ыйтакансен хисепӗ яланах ӳсет. Ку тапхӑрта катастрофа медицинин тата васкавлӑ пулӑшу паракан центрӑн ӗҫченӗсене уйрӑмах йывӑр килет. Мӗн пулнӑ? Мӗнле адреспа васкавлӑ пулӑшу ямалла? Ҫак тата ытти ыйту республикӑри катастрофа медицинин тата васкавлӑ пулӑшу паракан центрӗнче час-час илтӗнет. Ҫынсемпе инкек пулсан Чӑваш Енри ялсемпе хуласенчен яракан шӑнкӑравсем пурте кунта килеҫҫӗ. Пирӗн 10 диспетчер ӗҫлет. Пӗр диспетчер пӗр талӑк хушшинче 300 яхӑн звонок йышӑнать. Ытти уйӑхсемпе танлаштарсан ҫу кунӗсенче ачасем ытларах инкек-синкеке лекеҫҫӗ. 2019 ҫулта 59 ача патне ҫӳлтен ӳкнӗ пирки васкавлӑ пулӑшу ятӑмӑр. Вӗсенчен 10-шӗ пысӑк ҫӳллӗ этажсенчен тухса ӳкрӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем инкеклӗх сисмеҫҫӗ. Ҫӳллӗ хутран ӳкекенсенчен чи асли 15 ҫулта. Кӗҫӗнни вара 2 ҫулта тултарайман. Шел, 3 ачана ҫӑлса хӑварма май килмен. Ачасем пушарта та шар кураҫҫӗ. Ку ҫур ҫулта ҫулӑм ҫул ҫитмен 3 ача пурнӑҫне татнӑ. Пӗчӗккисем шывӑн турачӗ ҫуккине ӑнлансах каймаҫҫӗ. Путма пуҫланисем патне васкавлӑ пулӑшу машини 20 ытла хутчен ҫула тухнӑ. Кунта та синкерсӗр мар. 10 ҫул тултарман 2 ача сасси те килтӗнмест. Ҫӑвара вак япала хыпса сывлайми пулнӑ тӗслӗх те нумай. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсем тӗрлӗ сӑлтавпа ҫула тухаҫҫӗ. Скорый ҫинче ӗҫлеп уже тахҫанах, хутран суткӑра пирӗн 17-18 адрес тарин те пулать. Хӑш-пӗр чухне канма та, апат ҫиме те вӑхӑт ҫук. Ҫулла ачасем каникулта пулсан та, шел пулли те пирӗн вӗсем патне тухмалла пулать. Тухтӑрсем ҫакна асӑрхаттараҫҫӗ. Инкек алӑкран шаккасан васкаварлӑн ноль виҫҫӗ е ҫӗр вун иккӗ номерсемпе шӑнкӑравламалла. Шур халатлисем ҫитиччен пӗрремӗш пулӑшу пама тӑрӑшмалла. Республикӑри катастрофа медицинин тата васкавлӑ пулӑшу паракан центрӑн 14 подстанци шутланать. Унсӑр пуҫне хӗрӳ тапхӑрта 29 вырӑнта вӑхӑтлӑх ушкӑнсем ӗҫлеҫҫӗ. Йӗркепе килӗшӳллӗн васкавлӑ пулӑшу машинин палӑртнӑ вырӑна 20 минутран кая юлмасӑр ҫитмелле. Чӑваш Енре вара шур халатлисем хуласенче тӑхӑр минут ҫурра, ялсенче 12 минутра пулаҫҫӗ. Республикӑра патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменсенче 100 балл пухакансем ҫулсерен йышланса пыраҫҫӗ. Пӗлтӗр чи пысӑк кӑтартупа шкул пӗтерекенсем хӗрӗх виҫҫӗн пулнӑ пулсан, кӑҫал утмӑл тӑватӑ ҫамрӑк палӑрнӑ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ харӑсах икӗ предметпа ҫӗршер балл пухнӑ. Шупашкарти иккӗмӗш лицейран вӗренсе тухакан Ольга Васильева вара виҫӗ экзаменра ҫӗршер балла тивӗҫнӗ. Пултаруллӑ пикепе Анастасия Сидорова тӗл пулчӗ. Ольга вырӑс чӗлхипе, химипе тата биологипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменсене тытнӑ. 100 балл мӗнле пухма пултарни вӑрттӑнлӑх мар иккен. Ҫак ҫитӗнӳ вӗрентекенсене итлесен, киле парса янӑ уроксене тӑрӑшса тусан тата вӗренес ӑнтӑлу пулсан килет. Эпӗ саккӑрмӗш класс хыҫҫӑн иккӗмӗш лицея вӗренме килтӗм. Мана кунта вӗренме питӗ килӗшрӗ. Манӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ пӗтӗм вӗрентекенсене калас килет. Уйрӑмах хамӑн классный руководителе, химипе вӗрентекен учительницӑна Арутюнян Армине Маяковнӑна. Эпӗ медицинский факультета вӗренме кӗресшӗн. Тухтӑр пулас ӗмӗт ахальтен ҫуралман. Аслашшӗ-асламӑшӗ час-час чирленипе хӗр ҫак утӑма тума шухӑшланӑ. Ольӑна 100 баллпа кирек мӗнле аслӑ пӗлӳ паракан вӗренӳ ҫуртӗнче те йышӑнӗҫ. Анчах вӑл аякка каясшӑн мар, Шупашкарта ӑс пухма юласшӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Борис Андреев. Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ӳнер факультетӗнче паян савӑнӑҫлӑ та пӑлхануллӑ кун. Студентсем хӑйсен диплом ӗҫӗсене хӳтӗлерӗҫ. Кӑҫал вӑл ытти ҫултисенчен уйрӑлса тӑрать. Чӑваш Енре тӗрлӗ халӑх пурӑннӑ май диплом ӗҫӗсенче те виҫӗ наци сӗмӗ сисӗнет. Ҫак факультетра ӑс пухакан кашни вӗренекен тӗнче илемне хӑйне евӗр туять. Студентсем ҫырнӑ картинӑсене сӑнанӑ май вӗсен пултарулӑхӗ ҫӳллӗ шайра пулнине палӑртмалла. Ахальтен мар пулӗ. Диплом ӗҫӗсен ертӳҫи чӑваш халӑх, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Миша Григорян. Кашни студента вӑл тимлӗх уйӑрать. Ӳнер тӗнчинче хӑйӗн вырӑнне тупма пулӑшать. Диплом хӳтӗленӗ вӑхӑтра та вӑл студентсене хавхалантарса пычӗ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ саманта вӗсемпе пӗрле пайларӗ. Паян студентсен ӗҫӗсемпе киленме вӗрентекенсем ҫеҫ мар, ҫывӑх ҫыннисем те килнӗ. Кашни ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн ачипе паян мӑнаҫланма пултарать. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн определенный дар пур. И он был, ҫав дар ун ҫинче вӑл пурччӗ. И вӑл на самом деле вӑл проявляться тӑвӑнчӗ. Хоть те мӗн тусан та эпӗ ӑна постоянно калаттӑмччӗ, эсӗ, ырӑ хӗр ача, лайӑх, молодец. Нихҫан та каламан, что эс уна пӗлместӗн, куна пӗлместӗн, ун пек каламан нихҫан та. Пӗтӗм пирӗн юрату, пӗтӗм савӑнӑҫ унпа ытларах ун ҫине внимание и унӑн пултарулӑхне те вӑхӑтра ҫавӑн пек. тишкерсе тӗрӗс ҫул ҫине тӑратма тесе вот пирӗн енчен тоже ӗнтӗ пулчӗ ҫавӑн пек. Может, ҫавӑнта кайса пӑхан пуль тесе. И вӑл енчен тоже ӗнтӗ, мӗнле калас, хирӗҫле пулмарӗ, ҫавӑнпа та эпир халь куратпӑр, что вӑл чӑнах та хӑйне валли тӗрӗс направлени ҫавӑн пек йышӑнса илчӗ темелле. Вӗсем ҫак пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупасса шанас килет. Хӑшӗ-пӗри паянах ачасемпе ӗҫлеме пултарӗ. Каҫал тӑрӑхӗнчи Урмаел салинчен килнӗ хӑнасем хӑйсен ӳнер шкулӗнче вӗренсе тухнӑ хӗре хавхалантарма ҫеҫ мар, хӑйсем патне ӗҫе йыхравлама та килнӗ. Пирӗн хамӑр ача ҫавӑнта тӑваттӑ ҫул вӗренсе бакалавр курсне питӗ лайӑх иртсе, вӑл паян дипломлӑ защита питӗ вӑйлӑ турӗ. Унӑн тема та вӗт халӑхӑн пурнӑҫӗ. Малтанхи кунсенче Диля Камальдина эпир кӗтетпӗр Комсомольский школа искусствине преподаватель пулса ӗҫлемелле. Вӑл ӗнтӗ, паллах, Урмаелне тутар ачисене вӗрентмелле вӗрентме. Ӗнерхи студентсем тен Чӑваш Енри, Раҫҫейри паллӑ та пултаруллӑ ӳнерҫӗсем пулса тӑрӗҫ. Тен, ҫитес вӑхӑтра шӑпах вӗсен куравӗсене килсе тӗрлӗ картинӑсемпе киленӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерий Резюков. Шупашкарта пушарпа ҫӑлав спорчӗн ӑмӑртӑвӗ тата Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин первенстви пырать. Ҫулӑмпа кӗрешекенсемпе ҫӑлавҫӑсем тӑваттӑмӗш кун хӑйсен вӑйне тӗрӗслеҫҫӗ. Тупӑшӑва 11 регионтан пушар сӳнтерекенсем тата шкул ачисем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пушарпа кӗрешекенсен сывлӑх енчен тӗреклӗ, кӑмӑл енчен ҫирӗп пулмалла. Ҫак енсене аталантарма вара спорт пулӑшать. Ҫак тӗллевпе пушар сӳнтерекенсен хушшинче ӑмӑртусем ирттереҫҫӗ те. Ку эстафетӑра вӗсем преодолевать тӑваҫҫӗ малтан пӳрт иртеҫҫӗ пусма хурса, кайран картана каҫаҫҫӗ сиксе. Ун хыҫҫӑн рукавсене рукав тытса бум тӑрӑх каҫаҫҫӗ. Вара вӗсене суйнят туса противӗнти ҫулӑма огнетушительпа сӳнтереҫҫӗ. Ҫак ӑсталӑх вӗсене кулленхи ӗҫре самай пулӑшать. Пушар вӑхӑтӗнче кашни ҫеккунт шутра-ҫке. Эстафетӑсӑр пуҫне ӑмӑртӑва хутшӑнакансем виҫӗ енпе тупӑшаҫҫӗ. Чӑрмавсене парӑнтарса 100 метр чупасси, чикмек тӑрӑх хӑпарасси тата ҫар хатӗрленӗвӗ. Ӑмӑртӑва пушар сӳнтерекенсемпе танах шкул ачисем те хутшӑнаҫҫӗ. Инкек-синкек пулсассӑн хӑйсене тӗрӗс тытмашкӑн, хӑйсен юлташсене ҫак мӗнсе кӑта каласа памашкӑн вӗсем ҫак спортра хӑйсене валли нумай навык илеҫҫӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри ахӑртнех професси хӑйне евӗрлӗхне, вӑл ҫын пурнӑҫне ҫӑлма пултарнине туйса хӑйӗн ҫулне палӑртать. Республика кӑларӑм валли Артем Иванов, Татьяна Трофимова, Павел Иритков. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.